See you available, yaga yaga. Senior one yaga. Senior one. Boy, your face show for this ama. No dey zuzu na. Your face show. I say when I see you like this, belle go dey sweet me like say I don see CBN. My brother, you sure die. Bro Emma, I say your hand dey clap for this ama. Who no know you, no know anybody. Senior man Jaga, stop that thing. As I dey pass for that backyard for that place, the way they dey talk about you, they say you be philanthropist. I say, no, no, my oga be that. That's twa. Bro Emma, as I dey come like this, two people dey talk say they wan make you honourable. I say, ta, your face show. You reach me, they give you am. Ah ah, senior man Jaga, wetin be this now? Put your hand down. Normally, if I see you for area, if I hail you, ground dey wet. You dey throw away now. Which one be all this one? Bro Emma, as e dey like this now, the way wey this country dey, you hail me, I go drop something. Who drop for you? They drop give me. You no dey. You no dey. You no dey. Think say you dey wise. Wetin be all this thing now? How my helper go dey hail me back? Ha! Wetin be this now? Tinubu, you do this one. You think say na play play?